Perišić, broj 4 Matko Bolić, broj 5 Žarko Dominik Jakovljević, broj 6 Ante Čabraja, broj 7 Lovro Krmpotić, broj 8 Lovro Matoš, broj 9 Leonardo Soboda, broj 10 Tvrtko Janković, broj 14 Filip Bojić, broj 17 Filip Pavlović. Trener Krunoslav Pranjić. Sretno. Ne znam, tamo dođem kad izvučem. Pa ne znam da što ne trudio bi našao. Gledaš ja tamo nema niš više i ono šoka. Da te način straže više dvojno. Gdje ti išao da bi se gdje ti išao da rodite na moje djete pa i ovdje tu će ovdje da me ovo ja radila da prošli mjesec, kako ti dogovorimo se, da prvo se razgovala, bi se mogla odat. Stojiš kod Trbena Marija. Osliš robu skepenice. Snina,
Sve više liči na svog čaču i sve što imam daću na tamburaše. Pitaju šta je srcu milo, svire onu ja, volim Slavoniju. Sve više liči na svog čaču i sve što imam daću na tamburaše. Pitaju šta je srcu milo, svire onu ja, volim Slavoniju. Jednom je kuću. Sad kako je viški kuću, to mora držati miliju. Nešto se nastavio, nema više sam. Sve sam stekao, a sada moram Evo pao i prvi pogodak, postigao je Tvrtko Janković i 2:0 opet. I sve što imam daću na Znači 2:0 opet Tvrtko Janković. Još gledam oran stari, sjesenim kodotujskih sijeman dan. Čekaj dok ti znam, al uvijek kaži ponosno, volim te Slavoniju. Sve više liči na svog čaču i sve što imam daću na tamburaše. Pitaju šta je srce milo, svire onu ja, volim Slavoniju. Sve više liči na svog čaču i sve što imam daću na tamburaše. Kad pitaju šta je srcu milo, sviraj ono ja, volim Slavoniju. To će ovog ljeta da odmara.
Druga, Dejo! Dejo, moraš na drugu, Dejo! Na drugoj! Kad rimer na me liči, ne bi bilo ove tuđe, ne vjerujem ja liči. Kaže ko je rodi i podi duša pustite me vala sada svoje konje i salaše dosta duša plače. Snove mi ne dirajte, pustite me vada sanjam svoje konje i salaše, dosta duša plače. Snove mi ne dirajte. Krenemo ti se, kak ne sluša ovo? Krenemo mi tu sve pone glava. Probud se, Dejane! Suplik nije donio popis ekipa. Odmah kule! Pustite me vada sanjam svoje konje i salaše, u snove mi ne dirajte. Pustite me vada sanjam svoje konje i salaše, strpilo duša plače. U snove mi ne dirajte. Dosta duša plače. U snove mi ne Bravo, Kole, dobra! Dejane, prati drugu, 100 puta se kaže! Na B terenu sastaju se prijatelji Brod iz Bosanskog Broda i ekipa Oriolik iz Oriolca. Za ekipu prijatelji Brod nastupaju broj 91 Kristijan Valter, broj 61 Nikola Lekić,
broj 5 Ognjen Vukman, broj 17 Ognjen Trifunović, broj 22 Pavle Marković, broj 28 Dejan Jokanović, broj 7 Kosta Gligić, broj 29 Ognjen Žarić i broj 77 Lana Kadulović. Sad kole, druga, sad kole! Dobre, bravo! Evo Dinamo vodi 4-0, znači treći i četvrti gol postigao Ante Čabraja. Daj kole, ruka! Samo je! Tamo je! Dinamo vodi 5-0, Leo Svoboda pogodak. Bravo!